z'u Rwanda hakaba ingabo z'u Rwanda kwambara ingofero amara murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika turasaba ko mwicaye urya shira kasis mura Sinda ya música. Yep.
waciye iburyo mu ngendo yihuta iburyo hindukira Kasis! Genda yihuta twese hamwe genda. Akarasisi k'uyu munsi kagizwe n'amasibo 8, amasibo 6 ya officer cadet n'amasibo 2 y'abaherekeje officer cadet, bakaba barangajwe imbere n'itsinda rya muzika. Umuyobozi wa Karasisi ni Lieutenant Colonel Francis Gatare. Isibo ya mbere ya Officer Cadet iyobowe na Officer Cadet Fils Sengiyumva na Officer Cadet Augustine King Mudaheranwa. Isibo ya kabiri ya Officer Cadet iyobowe na Officer Cadet Isaac Ngururano na Officer Cadet Regis Niyonsenga. Isibo ya gatatu ya Officer Cadet iyobowe na Officer Cadet Eric Uwayezu na Officer Cadet Bonner Munyandamutsa. Mukanya gato amabendera nagera hano hafi y'ibyicaro by'icyubahiro ndi ubibutse muhaguruke kugira ngo duhe icyubahiro ikirango gikuru cy'u Rwanda. Turasaba muhaguruke. Turasaba mwicare. Isibo ya kane ya Officer Cadet iyobowe na Officer Cadet Dennis Cyuzuzo na Officer Cadet Bonner Aneti Mutesi. Isibo ya gatanu ya Officer Cadet iyobowe na Officer Cadet Valence Ndayishimiye na Officer Cadet Gabriel Nyaminani. Isibo ya gatandatu ya Officer Cadet iyobowe na Officer Cadet Fulgence Mutabaruka na Officer Cadet Daniel Niyonzima. Isibo ya karindwi ikaba n'isibo ya mbere y'abaherekeje Officer Cadet iyobowe na Officer Cadet Emmanuel Ufite Yezu na Steven Hatungimana. Isibo ya munani ikaba n'isibo ya kabiri y'abaherekeje Officer Cadet iyobowe na Officer Cadet Innocent Kwizera na Officer Cadet Alfred Niyomurengezi. Uri nyuma ya Karasisi ni umuyobozi wa Karasisi wungirije ariwe Captain Innocent Ntaganda. Ngabo abagize Akarasisi k'uyu munsi.
maso hindukira karasisi karamanura intwaro intwaro manura inkweto shyira karasisi kugorora imirongo iturutse iburyo buryo ugorora. uwo ni RCM wa Karasisi Warrant Officer 1 Sabimana Jacques uje gushira akarasisi ku murongo neza nkuko yabigenje na mbere. Akarasisi gorora amasiba y'uburyo gorora gorora komeza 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 amasiba y'uburyo hamwe amasiba y'ubumoso gorora gorora komeza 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 amasiba y'ubumoso hamwe akarasisi amaso imbere. Karasisi bendera mu mwanya karasisi karigira imbere mbere genda saruti igihugu intwaro imbere. Karasisi kari intwaro maso maso shyira karasisi kuramo ingofero kuramo. Akarasisi karavuga ibisingizo bitatu kuri nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda, abaturage b'u Rwanda n'ingabo z'u Rwanda. Arakabaho nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda, harakabaho abaturage b'u Rwanda, harakabaho ingabo z'u Rwanda, kwambara ingofero amara. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika turasaba ko mwicaye.